Fidèles téléspectateurs de Savane TV, bonjour et bienvenue à ce flash d'information. Le Conseil des ministres tenu hier a adopté un décret précisant les conditions d'accès au logement social. Il prévoit la construction principalement en hauteur. Il limite les revenus mensuels des bénéficiaires à 8 fois le SMIC, soit inférieur à 360 000 francs CFA. Il interdit les attributions multiples et la sous-location et instaure une plateforme numérique de suivi afin de garantir un accès équitable au logement décent. Toujours lors du Conseil des ministres tenu hier à Ouagadougou, plusieurs nominations ont été annoncées. L'ancien Premier ministre Dr Apollinaire Kyélem de Tambela prend la direction de l'Institut des peuples noirs Farafina. Wanpanga Franck Octave Cabré a été désigné commandant de la brigade Labal avec Ousseni Kondombo comme commandant adjoint. Issa Boro est nommé ambassadeur extraordinaire et plénipotentiaire du Burkina Faso au Gabon avec résidence à Libreville. Quant à Sondé Adama Sanou, il prend la fonction de directeur de la communication et des relations presse au ministère des Sports, de la Jeunesse et de l'Emploi. Hors du Burkina Faso au Niger, à partir de la rentrée 2025-2026, les frais de scolarité dans les établissements privés seront réduits de 20%. Cette mesure prévue par un décret de cette année par le président Abdourahmane Tchiani fixe un montant plancher à 50 000 francs CFA et vise à rendre l'éducation plus accessible. Les écoles qui ne se conformeront pas à cette règle s'exposeront à des sanctions pouvant aller jusqu'à la fermeture. En Ouganda, l'opposition a saisi la justice pour demander l'annulation d'une loi autorisant les tribunaux militaires à juger des civils. Selon des défenseurs de droits humains, cette législation est utilisée pour réduire au silence les opposants du président Yoweri Museveni au pouvoir depuis plus de 40 ans. Ce Flash Info est terminé. Merci de l'avoir suivi. Tout de suite, le Flash Info en Mooré avec Solange Sawadogo. Au revoir. À tout moment sur votre téléphone, si vous avez un numéro Orange. Composez le 3, 2, 1 sur votre téléphone, lancez l'appel et suivez les instructions. Le 3, 2, 1, c'est un service d'information à la demande qui met à votre disposition des informations utiles sur l'agriculture, la météo, la santé, la microfinance, le foncier, le développement et bien d'autres contenus d'intérêt général auxquels vous pouvez accéder par appel téléphonique uniquement à partir d'un numéro Orange. 3, 2, 1. Un service de Viamo Burkina. Y bark la fãa ne yɩ be woo tɩ d paama yãmba d kɩba koeesã a ne moor wakat pʋgẽ pipi nan leba minisi dãmba sɛka sẽn zĩnd zaamẽ wã tɩ noe wʋsgo lagm n dɩka wotone dɩl sã n dɩk wala sẽn kẽede ne zagãasã wɛɛngẽ wala goos ne m mi sõngẽ nin-buiidã n yolse sõngb tɩ b paam zagãasã wɛɛngẽ b sẽn boond tɩ logement sociaux rãmbã wɛɛngẽ wã noor dɩka beene beelem tɩ mosã b na n meta lame t'a ya wa ɩta buudu rat wilgi tɩ ro-toam woto zãndg maneg n kẽng yĩngr woto zĩ-kãng wɛɛngã wilgame tɩ b lebg n gesame sẽn na n yɩlẽ tɩ ned ninga sẽn tõe n paamã yẽ wã lohormã pʋgẽ kẽ yaa tʋm-tʋmda kiu ligdi sẽn pa ta 75 ye sãn kiuga yaooda sã n yɩr yẽ tar n debda fo pa tõe n paame yẽ wã lohormã pʋgẽ kẽ dɩlla beelame tɩ ned a ye paam noor ka tɛka pa leb n toɛsme sã n paam bugr wotone saame sã n leb n paama pa tõe n dɩka lebg n tɩ ning luwaase la f zĩ ye dɩl noe sẽn lagm n dɩk woto b wilgame tɩ fãa na yɩl n bala n tõog n sõngẽ tɩ zagãasã wɛɛngẽ wã bɩ kolg weoogo Burkina Faso. D sã n kell n pa minisi dãmbã sɛka pʋgame sã n beese d na n wilg lame tɩ neb me la b kell n yãgs wotone n lʋɩs tʋʋm noe taoor wotone ded premier ministre kʋdrã Dr Apollinaire Kyélem de Tambèla bãmba b rɩk b lame n lʋɩse tʋʋm no-kãseng ninga sẽn lekol kãsenga bãngr zak b sẽn boonde tɩ Institut des peuples noirs Farafina wã dɩl bãmb n lebg taoor soab be a wẽnd pãngã Frank Octave Kabré bãmb b yãk b lame tɩ b lebge brigade la bal la yãmb neb rãmb sẽn yuugd rũnã rũnã woto zabd ne rẽgda la tʋʋm kɛga buud toor-toora bãmb la b taoor soaba t'a Useni Kondombo bãmb yaa commandant adjoint na n pẽba n sõngd b tʋʋmã wɛɛngẽ Isa Booro bãmb b yãkame tɩ b kell n lebge ambassadɛɛre la b na n yɩ Burkina Faso no-rɛɛs wotone Libreville Gabon tẽngẽ wã Sonde Adama Sanu bãmb n lebge. Directeur de la communication la tɩ bãmb n gete kɩba ya kũun yelle ministère la ninga sẽn geta yẽ wɩsgrã la kom-biibã la tʋʋma yell zĩig dẽn yã wã fãa yaa ministre dãmbã sɛka zĩiga sẽn zĩnd zaam wã la kɩba kãensi. D sãn gãng toadgã n kẽ Nigɛre ad beene tẽngã taoor dãmb yãka yam wotone n na n booge karengã ligdi n na n yɩl n tõoge n sõng nin-buiidã. Rell beelem tɩ sẽn na n sɩngẽ ne karengã yikr wotone wã lekol nins sẽn so me tɩ b boond tɩ privé wã wilga bãmb vẽeneg fas woto karengã yaoodã pʋgẽ koabg pʋgẽ pisi n sõm n boo beene. Dɩl yã wã fãa yaa sẽn tũud ne tẽngã naab sẽn dɩk noor n tik nugu tɩ raaba yaa tõog n sõngẽ tɩ karengã ligdi tõog n lebg kom-kom n sakrẽ tɩ ned fãa tõe n paam karengã n kees biiga pa rẽ yaa toogo. Dɩl noorã pʋgẽ b wa n tɩ paasame lekol ning sẽn wa n tɩ kɩɩsa n pa tũunda tɩ maana yam daabo yẽ sabame ad a tõe n yã sɩbgre hal y menga b tõe n menga n pag lekol la wa sẽn segd to-to. D kẽ Uganda ma sãn baasd kɩba koeesa sẽn wilg yãmba tɩ Uganda tẽngẽ wã na n kɩɩsdba bãmb pẽnega sari wa bala yetɩ b ges b zu-loɛɛ yell n kõba tɩ yell n maane tɩ bãmb gete t'a pa lebd beene ye. Dẽ la b kosame tɩ b sulg n gese tɩ bõe b yeelame tẽngã d zãadba b wa ne noore n dat wotone tɩ lebge sodaasa sari buudbã n na n kelle n kaoode ninsaal b boond tɩ civil dãmba buud mosã tɩ d sã n yaool n na n tiki ne sẽn get b ninsaal yaalẽ na paam baoora yelle neb nins b sẽn kell n zabd bãmb yĩnga bãmb wilg n ba tɩ yã wã a pa bũmb sẽn yaa bũn-sõngo mamsga yaa na yɩl n bala n tõoge n bugsi kɩɩsdbã wotone tɩ b sĩnd b noor n da leb n kɩɩse tẽngã naaba Yoweri Museveni ye. Dẽl sẽn maan wotone wã yaa bũmb sẽn dat n yaa b n yɛg b pɛlems bala la b maan woto wã tɩ kɩɩd dãmb tɩ f me sã n zĩig bala n miin tɩ f sã n saaga d yaa sodaasã sari buudbã n buud fo f me gũusdame tɩ f sẽn da rat n zẽgs yɛl ninga b f pa maane. Dẽl yã wã wotone wã bãmb yeelame tɩ b pa sak ne rĩllame tɩ b lebg n kẽ rẽ n kɩtme tɩ na n kɩɩsdbã n be Uganda tẽng wã pẽnege Uganda sari buudbã yetɩ b lebg n sulg n gese tɩ no-kãngã a ra pidsi tɩ bãmb pa sak ne ye. Kɩba yẽnda be nusẽ la wotone d pʋʋsdɩ la barka Wẽnna sõsgd laafɩ wakat sẽn wa tɩ d na yɩ paam taaba.